wonder how this newspaper is made. How does this kind of business work? How did they find all the news? Do you know the answers to those questions? Are you looking for the answers to it? Come with me to the Nation newspaper and you'll get the answers to them all. The Nation newspaper is one of the most famous English newspaper in Thailand. Sudishayun, the founder of the Nation Multimedia Group, which first published in 1971. The Nation newspaper is considered as the first English press which owned by a Thai citizen. This is the office of the Nation newspaper. Two main departments work together to produce one newspaper, the editorial department and the marketing department. Let's begin with the editorial department.มันเป็นองค์ประกอบอะมันตอบไม่ได้หรอกว่าข่าวไหนดีนะแต่ว่าเราจะรู้ว่าข่าวเนี้ยคนจะสนใจอ่านไหมมีผลกระทบไหมมันเป็นข่าวอะไรที่มันเป็น breakthrough หรือเปล่ามันบอก exactly ไม่ได้อะคือเราต้องดูมาjudge value ของข่าวแต่ละข่าวทีนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เทียบกับข่าวที่เกิดขึ้นทั้งวันด้วยว่าข่าวมันดีกว่าข่าวไหนก็คือดูว่าข่าวที่มีผลกระทบกับคนมากที่สุดนั่นแหละThe good news for the newspaper must have deep content. We also need to make sure that the content or the information we got is the fact. มันจะมีอยู่2ประเภทคืออันแรกคือมันจะมีหมายอยู่เรียกหมายข่าวหมายข่าวเนี่ยเราจะรู้ว่าโอเคพรุ่งนี้นะนายกจะแถลงข่าวเรื่องนี้พรุ่งนี้นะบริษัทนี้จะแถลงข่าวเปิดตัวสินค้าใหม่อันนี้คือเรียกเป็นหมายข่าวปกติที่เราจะรู้ล่วงหน้าเราก็จะมาดูหมายใช่ไหมพรุ่งนี้มีหมายอะไรบ้างอันไหนน่าสนใจเราก็จะแอสไซน์นักข่าวให้ไปทำส่วนอีกข่าวคือเป็นอะไรที่มันเกิดขึ้นกับทันหันอย่างเช่นมีระเบิดเกิดขึ้นมีไฟไหม้เกิดขึ้นอันนี้คือเป็นอันที่เราพิจิตรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นข่าวเหตุการณ์เวลามันเกิดขึ้นปุ๊บเราก็ต้องแอสไซน์นักข่าวไปที่เกิดเหตุทันทีเราจะมีระบบมีช่างภาพถ่ายรูปแล้วส่งรูปเข้ามาในระบบของเราก็จะเป็นระบบที่เราสามารถดูรูปซึ่งเป็นของช่างภาพเราโดยเฉพาะซึ่งในรูปก็จะมีพวกแคปชั่นมีสถานที่มันเป็นเหมือนอินทราเน็ตที่เราสร้างมันขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นเว็บไซต์หน้าหนึ่งช่างภาพก็จะโหลดรูปเข้ามาแล้วเราก็จะมานั่งเลือกเราก็จะเป็นขั้นตอนของการเลือกภาพดูรูปแล้วก็ดูว่ารูปไหนดีก็จะนำเสนอหัวหน้าข่าวกับเขาอย่างวันนี้พี่ก็มันจะเลือกรูปที่จะลงพิมพ์ในชั้นหน้าหนึ่งพรุ่งนี้ After the compiled news has been written, it will be sent to the copy editors to proofread the articles. The time spent on each article varies on the length and the English levels of each journalist. Sometimes it can take as long as 1 hour to proofread an article. อาเซียนซัมมิตที่ประเทศเวียดนามกรุงฮานอยซานซูจีได้รับการปล่อยตัววันที่13เขาเลือกตั้งวันที่7
ที่อภิสิทธิ์กับอโรโยอ่ะเขาออกมาเรียกร้องให้พวกรัฐมนตรีเศรษฐกิจในอาเซียนเนี่ยเจอกันมากขึ้นแล้วคุยกันเรื่อง currency war อภิสิทธิ์จะเจอกับคุณเซนน่ะเย็นนี้หรือเปล่า ตั้งแต่รอบคุณไทยใช่ไหมไม่มีใครทำ เมืองไหนเลยทำ I'm the editor of this newspaper. My daily job is to supervise the daily routine of the nation, how the newsroom operates, make a decision on the front page, and make decision on which news is the biggest news of the day and what the main headlines to be, something like that. We have this the news meeting that you just saw taking place a few minutes ago. That's when we decided what should be on the front page. At that meeting, we put all the stories on the table. We sit down and make decision. That's how we decide what is on the front page. We have a meeting, the first meeting of the day at about 10:30 a.m. Everyone in our media group, I mean the Nation, Group, Commercial and Nation TV will come together and to discuss what happened while we were sleeping, so to speak. What happened since we last closed the page, and then we also look at the schedule of the day. What is going to happen during the day from 10 a.m. onward? Whether the Constituent Court will have a meeting today or not, whether the Democrat Party will have a meeting or not, and we will look at those schedule and judge whether anything new will come out or not. And also we'll discuss breaking news also happening anywhere, not just in Thailand, also in the world too. It is the job of the traffic department to arrange all the advertisements onto the paper according to the directions given by the sales department. Then the sub-editors will have the list of headlines that should be placed on a certain page. They will make layout templates depending on the size and length of the article onto the draft paper. This paper is sent to the production room for the next step. First, they give us the list. Based on the list, we have to make the. Everything has to get in everything into this page. Usually, which story goes, we decide. They tell us which are the stories. We decide where the stories go, what the page looks like. So, and that will depend on what the picture is like. What is the quality of the picture? Is the picture vertical? I got 1, 2, 3, 4, 5, 6 stories and 2 pictures. So we do this and then we give it to them. And then they put it on the screen and then we work on the headlines and things. You know, it is a bit like how you write the lyrics for a song and then the composer makes the tune based on the lyrics. So here we get the lyrics and then we have to compose the picture. As soon as there is a draft layout with articles and advertisement placed accordingly, it is handed over to the production room, where the team will use it as a guide to arrange each page that will soon appear in the next day's newspaper. The production room will print the draft of each page and hand it back to the copy editors to go over the layout and the article again for any errors. After the final corrections, it will be sent back to the production team to make the changes. Once the final corrections on the computer are done, the production team will send it straight to the printing factory where it will turn into the real newspaper that we see every day. After the factory has printed out the work sent from the production room, the work will be delivered to the different distribution in Thailand, and this is the last step of the newspaper process. Now you've seen how much effort they've put into the newspaper making. So there you go, the newspaper business. I'm Sulaiman Lakim, HPPTS reporting.